bialah rakyat takuik ka rakyat. Itu nan demokrasi. Oleh Imran Hadi. Sajak Antang lah manjadi wakil rakyat, nan karajonyo duduak di Dewan Perwakilan Rakyat untuak daerah Tingkek Duo. Agak mahanggau inyo kini mangecek pakaro rakyat yang diwakianyo. Labiah banyak inyo mangecek pakaro partai nan maangkeknyo daripado rakyat yang diwakilinyo. Namun, samantang pun baitu, lagak si Antang, tatap je bangang. Kalau dulu inyo bangang ka dirinyo, kini ko inyo bangang ka urang banyak. Kateh tuangnyo, bilo basobok atau basalisiah jo urang. Kapatang ko, Antang tapakiak. Laptop nan baru diagiah di kantua, nan tiok ari nyo kundang-kundang itu, hilang di ateh lotong. Saminggu sabalun tu, HP nan batinggaan di ateh lotong alah mangirap pulo. HP Antang nan biasonyo limo, kini tingga ado duo lai. 2 minggu sabalun tu, dompet nan hilang. Sadoalahnyo hilang di ateh oto. Lah marajalela bana maliang di kantua den kini manjilah. Kato Atang mulai curhat jo kawannyo. Laptop, HP, dompet, jas nan baru diagiah, jas nan baru diambiak dari dobi, hilang di ateh oto. Nyo pacah kaco oto den tu, nyo pacah kaco oto baru den tu. Gilo, nyo sangko gilo awak den ko. Garutu Atang. Baa ko sampai hilang? Sia pulo nan barani mamaliang pakakek anggota dewan yang terhormat ko, ha? Ari Atang icak-icak berang. Dek kari lai dijago Satpol PP. Aman. Sajak mereka indak saso lai manjago keamanan di kantua den tu, lah banyak se nan hilang. Rakyat apo nan ado nagari ko? Pamaliang sadoalahnyo. Ari Atang. Elok-elok mangecek saketek kawan. Waden ko haraknyo juo ko mah. Waang nan mangecek ka urang banyak. Bahaso anggota DPR ko adolah wakil rakyat. Kok wakil rakyat dimaliang? Kato Jilah manyerengeh. Kan dek itulah Jilah, mako den turuik bana waang kamari, nak mancari solusi. Baa caronyo supayo rakyat nan den wakiakan ko, ha, indak mamaliang waden? Kato Atang. Ha, kok ka mancari solusi tu, ha, ayo ndak dapek di den tu doh. Tapi, nan musti waang kana adolah, kalau waang iyo lai sabananyo mamparjuangkan nasib rakyat ko, tantulah rakyat akan mambela waang. Tapi, kalau hak rakyat itu waang maliang, rakyat tu akan mambaleh pamaliang apo nan milik waang tu. Barek Jilah. Hak rakyat apo nan den maliang? Tanyo Atang. Soal apo nan waang maliang, tantu waang nan tahu. Nan jaleh ko ha, rakyat ko ha, lah banyak nan kahilangan. Dek karano itu inyo mambalehnyo. Inyo maliang pulo apo nan waang punyo. Sabanta lai ko ha, sabanta lai, kok taruih sajo waang maliang haknyo, rumah rancak waang tu ha, nan baru sudah tu ha, akan dimaliang pulo tu mah. Bini mudo nan waang suruah anak di Pulau Talena tu, bisa-bisa dimaliang rakyat juo tu mah. Jan main-main jo rakyat tu, Tang. Matonyo banyak. Sadoalahnyo tadanga dek inyo tu mah. Pandangarannyo tabalik. Tadanga dek inyo, indak bisa bagai waang main-main doh, indak bisa bagai waang basisiak tuduah tu doh. Kato Jilah mulai manasihati kawannyo nan bangang tu. Kalau baitu, bialah den jago jo Satpol PP agak 200 lai. Ma buliah rakyat lantihangan ka anggota dewan ko. Sia inyo? Sia rakyat tu? Sia Yahe? Si Godok? Si Garuak? Sorak patang karabo. Nan Satpol PP tu, rakyat juo tu mah. Samakin dikawal kanto waang tu, ha? Indak, samo sajo nyo. Samakin dikawal kanto waang tu, indak samo sajo tu nyo. Nan maliang, tatap sajo maliangnyo. Tapi waang kan lah tahu, bahaso banyak undang-undang anti korupsi nan waang buek, samakin banyak pulo undang-undang anti korupsi, perda anti korupsi, samakin lantihangan pulo waang bae di rakyat tu, jawek Jilah. Jadi, manuruik waang, induak maliang ko adalah anggota-anggota dewan tu? Anu atang. Ha. Ko itu yo ndak jaleh diam juo. Kan waang nan mangecek saroban itu. Ah, kalau memang model itu, ah, iyo tu mah. Yo, yo nak tang. Takuik wakil rakyat ka rakyat, nan diwakilkan tu mah. Itu nan inti pangajian kito. Itu nan inti pangajian demokrasi itu, tang.